Blaenau Ffestiniog, famous for the local steam railway and the history of slate mining in the town. Now reliant on tourism, the town is predominantly Welsh-speaking with a high level of unemployment. Depression and addiction are rife amongst the local population. Please pray for Blaenau Ffestiniog and the surrounding area, especially for Welsh language gospel work. Pray that the Lord would call Christians into the area to live, work, minister, and testify to the greatness of God and the truth, glory, and hope of the gospel of Christ. Pray that we would hear good news stories coming from the town in the near future, of souls saved, a thriving church planted, or for God to bless and transform what is already there. Wel, ie, ar ôl I Lids darllen gweddi yna oedd hi ar gwefan Cymru gyfan, oedden ni'n gwybod, mi oedd hi'n gwybod bod rhaid i ni fynd, fod yna angen yn y lle yma i Gristnogion, i symud, i fyw yma, i weithio yma, ac i rannu, i wahodd pobl i ymateb i'r gwahoddiad rhyfeddol na sydd gan Iesu ar gyfer pawb i ddod fewn i'w gariad o. Nathon ni symud o Llundain I Blaenau achos oedden ni wir yn teimlo fel bod Duw yn galw ni nôl I Gymru, bod yn neud gwaith da ac o'n i'n gallu gweld bod Duw ar waith yn Blaenau a bod nhw angen help. So, da ni wedi symud. Wel, Blaenau ydy'r tre, ie, nath rhoi to ar y byd pan oedd y diwydiant llechi yn ffynnu yma. Mi oedd Blaenau'r ail tre mwyaf yng Ngogledd Cymru, 12,000 o bobl yn byw yma. Ond ie, ers I hynna gyd gadael, mae'r tre wedi i'w adael mewn tlodi, mae'r angen diweithdra, iselder, anobaith I weld o'n nghwmpas ni, 4,000 bellach yn byw yma. Ond mae'r calon dal I fod yma, mae'r iaith yn gry yma, mae'r diwylliant yn gry yma, a mae yna cynhesrwydd a heilioni i'r bobl sydd yn angel I ffeindio unrhyw le arall, really. O'n I wedi deud o'r dechrau, o'n I eisiau gadael i'r lle yma a'i anghenion siapio y gwaith bod ni'n neud, a nath Duw agor drws rhyfeddol I ddod fewn i'r gymuned trwy ngwaith I. Ges I swydd fel swyddog rygbi yn yr ardal, lle o'n i'n gweithio yn yr ysgol uwchradd, yn trafeilio gwmpas y cynradd, yn dod I adnabod o pobl ifanc. A ie, pan chi'n gweithio yma, pan chi'n byw yma, mae'r angen yna pan mae'n dod i'r ieuenctid ac am lle saff mor amlwg. A so oedden ni fel iawn, fel eglwys, da ni eisiau cyfarfod ar angen yna. Ein gweledigaeth ydy weld pobl Blaenau yn dod o hyd I le saff, pwrpas a gobaith yn Iesu. Oedden ni'n gweld yr gap yna rhwng yr eglwys a'r cymuned yn cael. Oedden ni'n ymuno ar gwaith da sy'n barod yn mynd ymlaen yma yn adfer y tref. Yn gweld y stori yna newid yma, lle cynt y patrwm oedd cymryd y da sydd yma mwyn elwa I hunain. Ac yn lle gweld pobl a'r eglwys yn rhoi yn ôl I fama mwyn gweld, ie, teyrnas Duw yn dod yma. A felly ie, da ni eisiau pobl ymuno efo ni, gweddio dros y lle, gweddio I argeua'r nefoedd ac unwaith eto, fel bod pobl yn dod o dan sain yr efengel, fod ni'n clywed caneuon am y gwaed yn mynd allan fel oedden nhw cynt o'r cabanau y chwarelwyr yma. A fyddwn ni yn gweld enw Iesu yn cael ei ogynneddu ym Mlaenau Ffestiniog.